Cantik banget, sob. Hasilnya cantik banget. Ukurannya bisa disesuaikan keinginan ya, sob. Bisa besar, kecil. Wah, wow, ya mantap banget. Langsung aja kita buat di sini ada tepung beras campur dengan tepung tapioka dan gula pasir. Aduk dulu. Dan kita masukin santan. Ini dari santan asli ya. Lebih enak dibanding pakai santan kemasan. Santan masuk semua, oke. Santan udah masuk semua, adonan tercampur rata. Ini terakhir kita kasih panili bubuk dan garam, biar ada rasanya gurih dan wangi. Kemudian adonan ini kita akan timbang, bagi dua ya, akan dibagi dua, supaya rata. Kita timbang aja. Oke, okay, bagi dua. Ini totalnya ada 600 ya, jadi 300 300. Satu bagian kita kasih warna kuning. Berikan 4 tetes. Satu bagiannya lagi kita kasih warna ungu. 4 tetes untuk warna ungu. Di sini, Bang Sobat menggunakan loyang ukuran 26 cm, kali 26 cm. Ini diolesin minyak goreng dulu, supaya nggak lengket. Kemudian kita kukus. Di sini kukusannya udah dipanasin. Kita masukin sini. Kemudian kita tuang. Pertama kita tuang adonan kuning. Kita kukus itu langsung sekaligus ya, satu warna kuning setelah dikukus sekitar 7 menit, baru kita masukin lagi yang warna ungu. Oke, okay. kita kukus dulu 7 menit ya sob, setelah 7 menit kita buka dulu. Wow, ya, sudah bisa dituang. Warna ungu, oh ya, diaduk dulu ya. Jangan lupa, sebelum dituang selalu diaduk perlahan. Oke, kita fokus lagi selama 20 menit. Setelah 20 menit, ini sudah matang dan bisa diangkat. Tunggu dingin dulu ya, belum bisa langsung dikeluarin. Tunggu dingin. Di sini ada santan, ya. Nah, di sini juga ada tepung beras. Sebelumnya tepung berasnya kita larutin dulu. Setelah tepung berasnya larut, baru kita campur. Tuang. parut kita tuang santannya semuanya masuk nyalakan kompor dan diaduk-aduk sampai sedikit mengental sampai mendidih juga ya jangan lupa dikasih garam ya ini hampir lupa ya. dikasih garam supaya rasanya tuh gurih-gurih asin ya ini tidak terlalu kental ya Sob. Yang penting udah sampai mendidih. Kentalannya itu memang ya semacam ini. Ya. Oke sudah mulai mendidih ya. Sudah tuh. Tuh, blebok-blebok. Matikan kompor dan biarkan dia dingin dulu. Udah dingin. Sebelum dikeluarkan kita sisir dulu sedikit ujungnya. Setiap ujung-ujungnya ini. Ini gampang sih ya cuma dua lapis kita balik sini aja ya kemudian ini kita akan gulung sob selanjutnya ada pisang ini pisang tanduk ya jadi pisang ini memang panjang sob pisang yang panjang ini kita akan gulung dengan Adonan apa nih Bukan adonan ya ini Ini namanya Kue lapis Kue lapis pepek Panjang-panjang Segini nih sob uh, Pas banget ya Itu Kayak boleh ngukur aja nih Ini kita gulung ya sob Kita gulung nih belum padat ya Habis. Oh. Segini. Kita potong sob. Uh. Ya, yeah. jadi ini kita potong-potong lagi sob. cantik banget sob, cantik ya sob tuh hasilnya cantik banget, ukurannya bisa disesuaikan keinginan ya sob, bisa besar kecil, wah wow, ya mantep banget. kita tuang santan ini ini santannya udah dingin nih ya sob kita tuang dulu ke botol creamy banget ya ini nggak bisa beku ya sob ya kalau pakai maizena bisa beku kalau oh ini nggak. oke kita tuang dulu segini biar gampang ya ini kan kita mau kemasan klip jadi kita mau jual ini ala pedagang pasar ini kita satu nah ya jadi kita kasih ini ini enak banget sob oke seperti ini sob ya nah ini kita mika mikain nah ini kita mikain sob kita taruh di sini tiga tiga ya sob oh uh, ini mesti jajanan pasar orang suka yang kayak gini nih sob ya ini gini sob tiga, -tiga. Oke, ya, lakuin dulu semuanya kayak gini, sob. Kita review dulu, sob, sebelum dijual, ya. Jadi ini kita rasain dulu. Ini disiram dengan plak. Ini santan. kalau kalian pernah makan pisang hijau lah ini mirip-mirip sob, rasanya mirip-mirip pisang hijau nih. Uh mantep nih sob, ada plak-plaknya nih. Oh, uh, Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Mirip pisang hijau. Ini apa bungkusannya lembut banget, kenyal-kenyal kenyalnya kenyal lembut dan pisang ini pisang udah matang ya sob ya pisang udah matang jadi nggak boleh pisang mentah sob karena ini kita nggak rebus lagi seger gitu loh dimakannya lebih seger ketimbang pisang itu direbus atau dikukus ini lebih lebih seger dimakannya paduannya itu enak banget dimakan dengan santan yang kental ini uh mantap sob hmm, unik banget